ABAM Youth Sunday nung lanur ajunga dangi Khrista salem abener. Asen youth senepba Kohima nung azünger saka pa tang tsüraburbo Mokokchung nung ali nung Mokokchung nung lir. Youth Sunday tenüng nung mepishiba ama senepba aser pa metemertemi tekülem aser tetushi anitsü. worshiping together, O Lord Father, may your Spirit move. May your Spirit move and unite us in our spirit. Make us one as we worship you and lift up your name to the highest, God. Your Spirit move. Everything that we have is because of God. Everything that we are doing right now is because of God, because God loved us in the first place. And as we surrender, telling God that we love you, telling God that I am so in love with you, and as we surrender to Him, He will make everything different in our lives. We may face the same sufferings, but our strength will be different with God. I am so in love, I am so in love with you. There is no one else, there is no one. Let's all say a prayer. Let's all pray. Hallelujah, hallelujah, Father God. We give you all of the glory, Father. And we submit our lives into your hands, God. Just take it all. Take it all. Over the situation that we are facing, Father, we pray. We pray over this. And we just want to submit this situation. We just want to submit, we just want to commit everything that we have into your name, believing that you will make something beautiful out of us, something beautiful out of the darkness, something beautiful out of this brokenness that we are facing. Father God, just take this. Oh, as we worship, as Kappa Youth worship you today, may your glory reign over us. May your glory reign over us. May your power reign over our lives. Reign over our lives. Committing and submitting our lives into your hands. In your most mighty name we pray. Amen. Hallelujah. ABAM Youth Sunday omen lanushia linük dangi Tsüngrem taneptsüba osang bener kaka. Iba onük ya kanga tongtibang onüka ta bilema liasü aser asenok den iba onük yarisemtsü asoshi Laishiba Mati 5:13 nungi ni yamai azünger. Nenok alima metsü saka metsüdak tanang samadokra, kechi agi aji nangdaktsütsü? Joko aji kecha sütsü masü saka padoker nisung tetsüng agi ajemshiba dang, nenok alima tesangwa, tenem nung aliba yimti meimtet. Shingaia milen tsükloker muluk telung nung mayur saka milen atalokba tong nung ayur. Aser iba jagi kidang alir ajak nem tesangwa agütsür. Yamaji nisungtemi nenok mapa tajung ngua kotak nung aliba nenok Tebu sentsüwangshidaktsütsü asoshi parnok madang nenok tesangwaji jungkai adokdakjang, ya Tsüngrem o lir. Asenoki idaki teti meteta aliba, asenoki teti tamanger ka ama, Christian ka ama, o amshiba metsü aser tesangwa indang ya asenoki rajemba dang meteta lir. Saka asenoki tanü idak ya ajemdaker, ano tangazüktsü kar angazüktsü asoshi sarasadema iba Tsüngrem o ya angadi. Yisu Khristai kodang na metsü aser na tesangwa ta ashi, iba ya nai langka inyakba agi naji metsü mesüra naji tesangwa ta ashiba masü aji. Saka iba ya natural effect ka lir. Naji tamanger ta süra, naji Christian na ta nai nangzükra, aser naji nütsüngsüra, Yisu Khrista nütsüngsüra ta nai nangzükra, iba ne taküm nungji, ne Christian life nungji natural effect ka lir. Aser nai ibaji memetetidang na aliba tesem nungji nai iba, in the effect in the environment that you are. Aser idaki asenoki ano tarok daki maidang Mati kaket nung ajemdaker aso nungji iba context ji kar reprangdangdi. Mati kaket ya tamanger dangi züluba shiti lir, kaket lir. Aser asenoki angatettsübaji Osang Tajung kaket pezü nungji ana tamanger dangi züluba lir, Matthew, Johan, aser ana mamanger dang züluba lir, aji Luke aser Mark kaketji. Asenoki ni example ka dang agidi, idaki tesamaba san ta asenoki iba Osang Tajung kaket nung, Luke nung züngrabangla tesamaba santemji aji mamangertem lir, sinners. Mati kaket nung tesamaba san ta züngra ajibo backslidertem lir. Sama Christian asü, tamanger asü saka atsünga aor aliba temdangji tesamaba san. Context ji balala. Asenoki iba azüngdang ya, Mati kaket azüngdang ya, iba ya tamanger dangi züluba kaket ka lir. Aser Mati kaket nungji sayutsüngi pungu lir, five blocks. Aser iba discourse, five discourses, aser iba punguji balala sayutsü ngiba dang masü saka pungu punglaji süngdaktepa lir. Aser ibaji Tsüngrem yimli atema jembiba, Tsüngrem yimli atema Yisu Khristai sayutsü ngiba tem lir. Aser iba punguji kaji aji a lifestyle of kingdom. Asenok Tsüngrem yimli sobaliba indang ka lir. Aser tanabuba nung Tsüngrem yimli nung mission taji lir. Aser tasembuba nung Tsüngrem yimli nung koma aintsü ibaji lir. Pezübuba nung Tsüngrem yimli nung loktiji koma aser. Aser pungububa nungji Tsüngrem yimli nung tarutsü indang jembiba lir. Iba tangatetba nungji Yisu Khristai metsü aser tesangwa indang ashidang, asenoki yamai angateti. Yisu Khristai mezüngbuba tenem nung sayutsü ngiba nungdo iba ya shia lir. Aser Yisu Khristai chichiba temoatsü indang lemsateper, iba temliji dang metsü indangji jembia lir. Aser metsü indang jembir külen, milen indang tesangwa indang jembir tanüngbaji pai ozüng kar agütsü. Koma moral life ji koma alitsü indang pai jembia lir. Iba tangatetba nungji asenoki metsü aser tesangwaji angatetnüra bangla, metsüji chichiba temoatsü samaribaji lir. Aser tesangwa indangji iba ya Yisu Khristai kechi ozüng lemsateper iba indang introduction baji lir. Iba tangatetba nungji asenoki metsü aser tesangwaji asenoki kodang züngdir ano tarokba nung angatettsü. Metsü indangji tatsüka yamai angatettsü merangdi. Yisu Khrista tendak pa ministry inyakba iba mapang nungji iba tendakji, metsüji Dead Sea nungisa akitet. Aser asenok tang, asenoki metsü amshiba yabo, talisa iba yabo sodium chloride ba ya lir. Asenok aonsüzü nung inokba metsü ya. Saka iba Dead Sea nung adokba metsü yabo iba ya potassium baji timba lir. Aser idaki Luk nungji Yisu Khristai, nenoki Luk 14:34ji züngdangra bangla, iba context nungjibo Yisu Khristai ali asoshi mesüra jana toktendak asoshi ta agüja lir. Iba tangatetbaji, background ji ibaji, Yisu Khrista pa tendak nung pai ko metsü amshibaji, hao, asenoki aiben nangdaktsütsüba, to sweeten a dish, mesüra to preserve something, mesüra tsüradaktsüba, item ajungaji shidakdang lir saka ni perspective tanga ka nungi iba ya reprangner. Sa Yisu Khristai kodang iba metsü indang ya jembi, iba ya sodium chloride ba ya masü saka iba ya potassium baji jembiba lir. Fertilizer, ali nung fertilizer dang. Asenoki angatettsüba ya fertilizer nung ya kodang alu yimertemi fertilizer amshir, iba nung ya chemical asem lir. Aser chemical asemji yamai. Mezüngbuba nung phosphate ta asürji. Iba jagi teraji, tera adoktsübaji yarir. Anabuba nung nitrate, aji nitrogen ta asüba ya, nitrate jagi tu adokdaktsüba yarir. Saka potassium jagi, it develops flower and fruit. Aser Luk kaket nung Yisu Khristai ali ta agüja angutsü saka Mati kaket nungbo asenok alima ta, ana pongla translation ji kasa dang ali indangji ashirbaji, tsüngjang tanga aser iba ya naru adoktsübaji iba fertilizer, potassium baji nüngdaker. Aser ano par tendak nungji sa, Luk kaket nungji reprangra bangla, Yisu Khristai example amshiba salt baji jana toktendak ta agüja angutsü. Aser par tendak nungji jana toktendakji aji nisungi indokba jana aser timba ka, aser iba jana toktendakji parnoki metsü yasa proka yu. Kechiba prokayo disinfectant atema, teshinü memenentsüba aser tanga jana matoktsü atema, iba parnoki metsüji indoka ayu. Sürabangla aji ana sünung amshir aji, kaji to promote ayintsü atema ajungshiba ka lir, want them to bear fruit, iba atemaji metsüji amshi. Aser kaji noktangtsüba atema metsüji amshi, to prohibit to grow. Aser asenoka tamangera ta süra, asenoka metsü, aser Yisu Khristai naji metsü ta süra, ali atema metsü tajung ta asübaji, na ali atema metsü tajungji sang. Tamajung noktangdaktsütsüba, to stop the bad things to grow, aser tajung ayintsüba, aser tajung aji ajungshiba, to promote good things. Metsü amshibaji iba ana sünungji lir. Aser Yisu Khristai na, you are the salt, naji metsü ta shi. Aser iba angatettsübaji ni dang asem sünung dang shidi, kara kara dang mezüngbuba nung, parnoki, asenoki lun nung, mesüra asenok langka aon asoba nung metsü inoka tila ka dang asenoki inoker. Saka Yisu Khristai kodang ya na metsü as a fertilizer, as a disinfectant, ibaji amshi nungbo tila ka inokba indang masü aji. Aji dang ishikabo inokba, a certain quantity of salt baji ashirbaji. Sürabangla asenoka idaki tamanger aika alidakji, sürabangla tamanger ajungaji metsüji süra, asenoki koma alimaji tesünep benarudaktsür. Saka asenoki tanabuba chubatem nungdo reprangdanga bangla, idakto otsü ka lir, tanabuba chubatem tukong 2, tapu 19 nungjagi züngdangra bangla, yimti nung nisungtemi Elisha dang ashi ajang, onoki ne dang mepishir, kü kibur anguba ama, yimti tesem ya tajung lir saka tzübu majung ta angutsü aji. Aser idaki Elishai parnoki mepishia aruba ama pai metsü inokja iba tzüji tanang kümtsüba otsü ka lir, background ji balala saka idaki tangazüktsü ka lir. Parnoki arur Elisha dang ashibaji, tajitsü nungbo anguba amaji, by look, it looks good. Saka tzübu majunga. Shibai metet asenoki tamanger ajungaji junga lir ama, saka shitakba metsüjibo ishika dang asütsü nung ta. Ni tenzüklen ashiba amaji, Yisu Khristai chichiba temoatsü indang share külenang metsü indangji shia lir. Chichiba tamangertemji, iba chichiba temoatsü angatetertemji, living by the standard of God's kingdom, beatitude. Iba jaklaji lira, naji chichiba tamanger jajaji. You are the salt. Tanela nung anünga alirtem, shiri mang mayimer, shiri ajemalur, shiri temeshiba nung yatsürar, shiri taoji mapa sayur, shiri mulung sentsü temerük lir, shirnoki yimjung yanglurtem aser shirnoki temeshiba inyaker parnokji. Sürabangla, iba ishika dang asünungbo, asenoki alima nungji tesünepji marutettsü. Saka naji ishika rongnungji asünungbo, asenok priority baji ajema ajema lir asenoki tanangji agüjang ta shia masü aji. Saka Yisu Khristai nenokji numbers nungji ayintsüla ta asür aji. That's why being a salt or to be a salt means evangelism ja tongtibang aji. Koma ser asenokji chichiba tamanger kaka kümdaktsütsü lanur shiai ibaji asenok khuret asütsüla. That should be our burden. Anabuba nung distribution. Nenok, mesüra nenok arogo nungji, asenok arogo nungji, metsü mesüra shitakba tamangertemji ishika dang ser kena iba tamangertemji box ka nung dang shibanger ayu nungbo, idakji metsü tanangji madoktsüji. Yisu Khrista ya ashibaji, be the salt. Iba alima nung ya na metsü ka ta asübaji, to directly contact with the dirt. It operates by the presence, not absence. Asenoki alima denji külemi, alimaji challenges aika lir ja, saka idakji, only there we can be salt. We cannot be salt of the earth if we are just locked up. Tala kidang dang shibanger, asenok temeshi purji dang, hao ibaji Tsüngremi mulungbaji, külemi arudang shibanger dang saka alima tangajibo. We just criticize the outside world. Asenoki tangarji dang criticize sa, tangarji dang judge sa dang aliba jagibo metsü tanangjibo madoktsüji. Otsü ka nung, shitakba otsü atalokba lir saka asenok lima nung atalokba masü, tanga lima nung atalokba. Hospital ka nung, hospital in charge tulu sang jagi pastor ka aja. Aser iba pastor ba dangji, ne dang kanga pelar. Hospital nung ya ni küm 10 inyakdang, hospital nung inyakertem tesüngdaktep tajunga kümba, hospital nung inyakero, aser patienttem den tesüngdaktep tajunga kümba, aser mapa ajunga, mapa inyaker aru ajunga pela inyakia aruba, item atema na ne dang kanga pelar ta shinüba agi na aja ta ashi nung pastor baji aoksa aser. Ni kodanga kecha hospital ya marudang, kecha minyak, ozü arogoi nenok nem kecha inyaktsüba masü. Saka iba hospital in charge jagi ner church members tem ozü hospital nung mapa inyaker ta shi. Alima nungji parnok, they were active. Salt means metsü ta asübaji, it has to be active. Pakus nung shibanga aliba dang masü aji. We have to distribute. We have to contact with the dirt. Shibai metet, nenok lanurtem karbo, situation kar nung, office kar nung, nenoki, nibo iba nungi jena tokner. Christian malia idaki, tamangertem malia. Ai, shibai metet. Tsüngremi na idakji ja alitsü nung. Maybe God has called you to be there so that you can be that salt. Asempuba nung, metsü tajunga ta metettsübaji, it must be salty. Aser iba metsü tajunga saltiness baji, sodium chloride baji lir. Saka idaki Yisu Khristai iba tanangji sama tokra ta lir. Kechi agi aji nangdaktsütsü ta tasüngdangba ka lir. Sarbangla asenoki asüngdangtsübaji, metsü tanang ya samara na. Can the saltiness of the salt can be lost? Can it be lost? Shitakba chemical reaction ji dang repranga bangla, sodium chloride cannot be lost. Saka Yisu Khrista idaki tanang samaba indang ashiba ya, it means that something happened. Ibaji samatsü akok, how? Parnoki Dead Sea nungi metsü bena adokbaji, tayokertemi kenken lisem sa parnoki meyokteper iba metsüji bena adoker. Lisemji kodang timba südir iba metsüji tanang malir. Aser kodang ibaji kidangi benarur lisemji talia ta parnoki metetdir ibajibo odang parnoki indoka toker, pa toker ta idaki zülua lir. Aser tangari ajemshir. Asenok jana metsü tajung kaji nanga alitsübaji alima denji kanga memeyokteptsüla. Hao alima nung inyaktsüla, saka alima jagi, don't let worldly things influence you. Lisemi metsü ka manangi kümdaktsübaji, samadaktsüba, tanang samadaktsübaji, iba amaji, alima dendang, Asenok jagi, alima jagi asenokji kanga influence daktsüra bangla, asenoka iba tanangji samadoktsü. Nisung kati, tezülur kati ashiba ama, lifeboat should be in the sea. But when the sea is in the boat, you are in trouble. Asenok tamanger ka ama alima nungji alitsüla. Saka alima jagi asenok mokbanga kümra bangla lendongji idakji lir ta shiner baoji. Metsüji malia ta masü. We have plenty of salt. Arogo nungja asenok idaki talisa asenok lima nunga metsüji aika lir. Saka tanangji samaodagi. Kechiba? Asenok, the secular world, the humanistic, idealistic, all these things, the relativism of all these things are influencing us. Alima jagi asenok influence asür. Asenoki alimaji influence asür masü. Alimai influence asüba agi, we are losing that saltiness. Tanang to samaodagi. Metsü angatettsübaji, asenoki ni tetenzük nung ashiba ama, Yisu Khristai koba chichiba temoatsü indang ka shia lir. Iba chichiba temoatsüji asenoki angatetra bangla, alima denji asenokji kasa, saka alima denji asenokji balaka ta angatettsü akok. We are same but different. Aser alima nung influence asütsübaji, asenokji balaka ali nungdang asenoki influence sütettsü. Kasa ta asübaji komaji, asenokja tanela nungji asenokji anünga lir. Alima denji kasa dang. Saka iba asenok tanela nung anünga aliba Tsüngremi asenok nem peridaktsü nung, alima jagi war ano anünga alirtem dangji, nia anünga liasa saka idaki lenmang lir ta sayutepaji, same but different. Iba tangatetba nungji, asenoki ano Laishiba lanurtem ajungadi, Mati 5, Yisu Khristai chichiba temoatsü indang to ano nenoki ken jungjunga züngdang. Tesangwaja yarudi light. Iba angatettsü ya tesem ana lir. Ka negative, ka positive. Negative baji, it exposes the bad ways. Tamajung lenmang ajungaji iba agi sayur. Jungkai adokdaktsür. Aser positive baji, iba agi lenmang shitak mesüra lenmang tajungbaji sayur. Shows the right or the better way. Aser metsü aser tesangwa indang jembidangbo, Yisu Khristai tesangwa indangjibo, I am the light ta shia angutsü. Johan 8:12 nungdo. Saka I am the salt bo shia mali, I am the light. Saka pai I am the light niji tesangwa. Sa idakibo na, you are the light. What does it mean? Yisu Khristai, he has withdrawn, his light will be withdrawn. Pa alima nung alidangjibo pai sangwatsü aji jungjunga angatetang mano. Saka pai pa tang tebu dangi meyipa tur. He has withdrawn that light, but will shine through us ta shinobaji. Jesus cannot shine in Nagaland today. But you can, because you have taken over that function. You can shine in Nagaland because you have taken that function. And Jesus said, you are the light. Tesangwaji sürabangla kechi aji? Tesangwaji kechi ta angatettsübaji, tesangwaji kechi masü aji angatettsüla. Tamasa, tesangwaji na, our devotional life is not the light. Asenok devotional life ka, Tsüngrem nena tesüngdaktep, the private life, the piety of your personal life, ibaji alima dang sayuang ta shiba masü ya. Nendang activity ji sayuang ta shiba masü ya. Ibaji dang masü, ano, anabuba nung tesangwaji social welfare ja, ibaji tesangwaji masü. Doing good things. Hau, Laishibai tajung inyaktsüba, tangar anepalutsüba indang shia lir. Saka ibabaji nai tajung inyakba jagi naji tesangwa ta justify masür. That is not the light. Asembuba nung, asenoki the asceticism. Asenoki ni meshia lir ta ser nai sensaka sayuba. Taküm nungji nai kodanga lalu shibonga nai enjoy masüba. That you are showing that you are poor because you want to show that you're righteous. Ibaja tesangwaji masawaji. Saka na, asenoki angatettsüba yao. Yisu Khristai asenoki Mati tapu 5:17 nungjagi aser tapu 6 tukong 17 nungjagi aser tapu 6 tapu 7 ajungaji züngdangra bangla, ozüng commandments aser moral standard shia litsü. That moral standard that Jesus said is so high. Aser nisungtemi ibaji dang azüng nungbo parnoki, aser asenoki tanga asenoki aji azüng nungbo ashitsü, it is impractical. Metongtettsüji, unreasonable high, impossible to live. Aser ibaji normal masü. It is not normal. It is not natural. You know what? It is supernatural. Yisu Khrista ashibaji na, which is the way Jesus is saying, nai iba moral life, the standard that I have laid, nai ibaji liteta sayu nungbo, alima nemji nai ibaji ngudakjang. Aser kechi ashir? Nenoki mapa tajung ngua, nenok na mapa tajung ngua, kotak nung aliba nenok Tebu sentsü wangshidaktsütsü asoshi, parnok madang nenok tesangwaji jungkai adokdakjang. Tesangwa, the light is Yisu Khristai koba, the moral standard that he has laid. Live out that. Aser ibaji, tatishitsü, in the simplest way, iba tenem nung sayutsüngi iba indangji züngra bangla, shisa mopulutsüba indang ya Yisu Khristai aiben shia angutsü. Not to worry. Na Tsüngrem yimli nungji, Yisu nütsüng ka süra shisa tepulu. Saka, it is natural to worry, right? Nia shisa pulur kangkan. Yisu Khrista shinaba jana, but it is supernatural not to worry. It is supernatural not to worry. Ta asüba agi Yisu Khristai, I am the light. Ta asürang, you are the light. It means with him we can live that kind of a moral standard Jesus laid, so that when people see us living that kind of a moral standard, it will bring glory to God. Tsüngrem atema sentsüwangshiji asütsü. Iba tangatetba nungji lanurtem shia, asenoki metsü taküm ka aser tesangwa taküm kaji asenoki kodang lidir, naturally, inyakba agi masü saka asenoki Khristaji jungjunga angateta tamanger ka ta asülir, nai memetetidang ne takümji metsü aser ne takümji tesangwa aser iba taküm jagi asenoki Tsüngrem tesünep osang bener kaka asütsü. Iba tangatetba nungji lanurtemi tang ken ka atentsü. Iba ken tetezüji, ni pa ya masü saka Khrista ajanga ni ajunga akoktsü ta asüba ken ajanga kuli asütsü. What gift of grace is Jesus my Redeemer? There is no more for heaven now to give. He is my joy, my righteousness and freedom, my steadfast love, my deep and boundless peace. To this I hold, my hope is only Jesus. For my life is wholly bound to His. Oh, how strange and divine! I can sing, all is mine, yet not I, but through Christ in me. The night is dark, but I am not forsaken. For by my side, the Savior, He will stay. I labor on in weakness and rejoicing, for in my need, His power is displayed. To this I hold, my Shepherd will defend me. Through the deepest valley, He will lead. Oh, the night has been won, and I shall overcome. Yet not I, but through Christ in me. No fate I dread, I know I am forgiven. The future's sure, the price it has been paid. For Jesus bled and suffered for my pardon, and He was raised to overthrow the grave. To this I hold, my sin has been defeated. Jesus now and ever is my peace. Oh, the chains are released. I can sing, I am free. Yet not I, but through Christ in me. With every breath, I long to follow Jesus, for He has said that He will bring me home. And day by day, I know He will renew until I stand with joy before the throne. To this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to Him. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. To this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to Him. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. Yet not I, but through Christ in me. Yet not I, but through Christ in me. Shall we look to God in prayer? Dear Lord, our Heavenly Father, when we look at our world When we look at the context that we are living in, sometimes we look around, things seems to be maybe normal, but we know deep down that it is rotting. That there is always that bitterness, that there is that brokenness. And you are calling us to bring comfort, to bring peace in this broken world of ours. So I pray, O Lord, that all the young people will take it to their heart that when we declare that we are your children, that you are calling us to be that salt. Salt not just closed in a box, O Lord, but salt in direct contact with the dirt, so that we can bring that sweetness out of that bitterness, O Lord. That we would be that agent when we can speak out what is wrong, O Lord. That we can bring healing in that brokenness. May we also be that light, O Lord. That we live according to the standard that you have laid down. We know that with our strength only we can't, but we know that you are going to be with us. You are going to strengthen us. So, Lord, I want to surrender all the young people. And even remembering, oh Lord, even as we are celebrating ABAM Youth Sunday or MBCC Youth Sunday, oh Lord, I pray, Lord, led by Reverend Vico, Lord, our MBCC Youth Secretary, and all these secretaries and all the association, oh Lord, praying for the leadership. I pray that, Lord, you will continue to strengthen them. You will continue to, Lord, give them fresh visions, oh Lord, that they will be, as they have been a blessing, that they will continue to be a blessing to our young people in Nagaland. Thank you so much, Abba Father, for this opportunity that we could celebrate a day like this. We want to give all the glory to you, committing all the young people's life in your loving care. In Jesus' name I pray. Amen.